Antes de continuar con el video, les aviso que estoy sorteando tarjeta de Google Play y una tarjeta de Google, no es de Google, pero es de Xbox 360 para sus GTAs o para Fights o no sé lo que sea, así que comencemos. ¿Cómo están, gente? Hoy vamos a hacer un nuevo video más. Bueno, como acá en este país, Uruguay, hay muchos instrumentos, pero yo le voy a enseñar a hacer uno de ellos que nunca lo sabrá. Lo primero que vamos a necesitar es un tubo de PVC, mínimo de, de unos 70 centímetros y ya está. Bueno, después que van a hacer de los 70 centímetros, yo ya lo hice, miren gente cómo me quedó hermoso. Es un palo de lluvia. Van a poner acá, miren, los tornillos. 1, 2, 3, 4 y 5 y ya está. Acá también van a quedar así, le tienen que poner, le mojan un poquito el diario, queda como macizo y no se puede salir en las dos partes. Después lo pintan, lo decoran como ustedes quieran. Yo en este caso lo pinté con pintura, con témpera. Después agarré los esmante blanco, esmalte verde agua. Y acá esmante azul. Empecé así y así me quedó el resultado. Por favor, hacemos unas tomas épicas. O sea, falsa tomas épicas porque es cierto que no me andaba bien la compu para poner efectos, pero bueno. Acá ya tenemos. Y después le ponen arroz y lenteja y va a sonar como un palo de agua. Es suspenso. Después que le ponen los 3 tornillos, vamos a empezar. Yo en este caso creo que tengo que poner acá. Así que vamos por los emantes y ya volvemos. Quiero que aparezcan los emantes ya en mi mano. En este caso blanco y gris. Lo único que quiero terminar esta parte de acá porque este ya lo terminé. Así que vamos a comenzar y no manchando, gracias. Así que permiso. Por acá tengo un montón de pan allá atrás porque voy a hacer tipo como voy a hacer tipo como un pan dulce después. Primero, ¿qué es lo que vamos a empezar con el... ¡Qué pendejo! ¡Qué pendejo, cabrón! ¡Qué tan pendejo me ensucié la remera! ¡Ay, Dios! Bueno, vamos a manchar un poquito el esmalte. Ya tiene, y ahí sí, miren. Uy, qué inteligente que es este pincel. Amigo, nunca vi un pincel igual. Vamos a hacer los puntitos ya, porque... después yo les muestro el resultado. Porque en realidad se van a aburrir ustedes. No sé si van a aburrir, pero yo creo que un poquito... sí, o sea... Imaginan, si este video llega a 7 likes, me imagino que no va a llegar. Me hago las uñas. Me hago las uñas con mi madre. Ya quedó la parte blanca. Ven que esto es rápido y silencioso. Si no lo hacen rápido y silencioso, no van a quedar. Miren este color dorado, miren. Qué color tan maravilloso, amigo. Qué color tan maravilloso, amigo. Brillante. Miren, brillante. Ay, qué hermoso. Este igual es para llevar a la escuela, porque tenemos música ya, entonces... La música es lo primero que me gusta también. Vamos a poner el color doradito. Después veo qué color le pongo en el verde, porque seguro le voy a poner tipo un amarillento. No, azul mejor capaz que le pongo, porque otro color, no sé, porque al rojo le pinté de otro color, que era dorado, y encima el color dorado era verde, creo. No me acuerdo bien, después me fijo. Después que sé que la parte esta. Y ya está. No, calate esta, a ver. No, era verde agua igual. Agarré y yo combino con todo. ¿Se dan cuenta que combinar es mejor? Y un buen chibi. O sea, el arte está primero, gente. Ya está, ya quedó la parte dorada. Acá también en el verde voy a poner otro color. Así que acompáñenme a buscar los esmantes. Se van a quedar acá por mientras, porque yo tengo que ir a buscarlos.
Llorón. Uf, me asusté todito. Agarré este color medio coso porque el verde y azul y combiné mucho. Ya está. La idea es combinar, está re duro igual. Igual lo más duro. Está durísimo, gente. Está durísimo, guacho. ¿Quién va a poder? Amigo. No, hoy no me vaya a pintar las uñas. Vida de rico. Copyright. No quiero copyright. Porque si me va a matar. ¿Cómo decirle que no quiero copyright? Nada más copyright tengo ahí, boludo, que ya hice copy, se salió el coso, así que bueno, file. Gracias por seguirme en Instagram. Gracias por nada porque se rompió el coso, así que falsa alarma. Se rompió el coso, así que falsa alarma. Bueno, hasta acá el video de hoy con estos 13 me mandan falsa alarma porque se me quedó rompiendo el pedazo de aquí. Bueno, espero que le guste y ahí le hago un videito cortito. Instrumento sabroso para que lo combine. Chao.